Goedemorgen. Hoe gaat het met jullie allemaal? Oh, puji Tuhan. Saya mengucapkan selamat datang. Welkom voor iedereen. Semua terlebih yang baru pertama kali datang. We zijn een paar die voor het eerst hier zijn. Selamat datang, welkom. Ya, kita bersyukur dan terima kasih selalu pada Tuhan. Wij danken de Heer. Karena kita semakin banyak mengucap syukur, Want hoe meer wij dankzeggingen gaan doen, kita semakin diberkati. Amin. hoe meer gezegend zijn we. Siapa yang percaya itu? Lambaikan tangan buat Tuhan kita Yesus. Berikan padanya Tuhan. Haleluya. Mari kita sama-sama berdoa. Laten we samen bidden. Biarlah semua kita serahkan ke dalam tangan Tuhan saja. We laten alles in zijn handen over. Haleluya Tuhan Yesus. Engkau sungguh baik. U bent echt goed. Engkau sangat baik. U bent heel erg goed. Bahkan terlalu baik Tuhan. Zelfs te goed voor ons. Kasih-Mu yang tiada habis-habisnya. Uw liefde die oneindig is. Sehingga oleh karena-Mu Tuhan, Zodat door u Heer, kami boleh berada di tempat ini. dat wij hier mogen zijn. Segala pujian, Alle lof segala persembahan en alle aanbidding hanya untuk Engkau saja Tuhan Yesus. is alleen maar voor u Heer Jezus. Siapa yang seperti Engkau Tuhan Yesus? Wie is net als u Heer Jezus? Kasih dan keindahan-Mu tak tertandingi. Uw liefde en uw goedheid is oneindig. Tak ada di dunia ini yang dapat memuaskan selain Yesus. Er is niemand die wij zo gaan vertrouwen net als u. Engkau Tuhan yang penuh belas kasihan. U bent een God vol met medelijden. Hadirat-Mu menjadikan semuanya indah Uw aanwezigheid bagi kami is semua alles Tuhan. goed voor ons. Your presence is heaven to me. Who is like the Lord in all the earth? Riches, love, and beauty and His love. Amen. Nothing in this world could satisfy. Jesus, you're the God that won't. Amen. Your presence
every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus.
kostbare naam. Setiap lidah akan mengaku, Iedere tong zal proclaimen. setiap lutut akan bertelut De knie zal dus gaan buigen. menyembahmu Yesus En Kristus. nu te aanbidden. Haleluya. Saat kami berjalan, Als wij gaan lopen. kasih-Mu yang menerangi langkah kami. U, liefde, die gaat dus Hanya onze padamu stappen Yesus. verder. Alleen maar door Kami u. tidak perlu takut We hoeven niet bang te zijn. karena kami percaya Want wij dan geloven. berserah En ook hanya geven het over. kepadamu. Wij geven ons helemaal over aan Engkau u. Tuhan yang lebih tahu U bent een Heer die van alles yang weet. terbaik bagi kami. Wat het allerbeste is voor ons. Haleluya. Yesus penolong yang setia. U is de beste helper.
Engkau tetap setia. Ondanks dat wij niet trouw zijn, u bent Tidak altijd ada trouw. Tuhan yang seperti Engkau. Want er is geen andere God net als u. Engkau Tuhan kami yang hidup. U bent onze levende God. Engkau menjadikan yang tidak ada menjadi ada. U maakt dat wat er niet is, niet gebeuren. Dan tiada yang mustahil bagi Er Dia. is niks onmogelijk voor u. Pagi ini kami datang Tuhan. Vanochtend komen wij naar u. Bukan suatu kebiasaan. Dit is niet een gewoonte, Tetapi kami tahu. maar wij weten, Kami perlu Engkau. wij hebben u nodig. Kami perlu Engkau. Wij hebben u nodig. Kami mau mengucap syukur. We willen u danken Untuk segala perbuatanmu yang ajaib di dalam kehidupan kami. voor de buitengewone daden wat u aan ons heeft gedaan. Terima kasih. Dank u wel Kami sehat. dat we gezond zijn, Kami kuat. dat we sterk zijn. Kami ada sebagaimana kami ada hanya kasih karuniamu yang luar We biasa. staan hier voor u alleen maar door uw genade. Ajar kami tetap mengucap syukur Tuhan. Leer ons om altijd te gaan danken, Heer. Walaupun keadaan kami kurang baik, kami mengatakan Engkau baik. Want als het niet goed gaat met ons, maar wij willen altijd zeggen, u bent goed, Heer. Biarlah hari ini Dat het vandaag penuh dengan damai sejahtera. nog vol is met uw vrede. Terima kasih untuk blessing yang Kau sediakan ke setiap anak-anakmu di tempat ini. Dank u wel voor alle zegeningen voor uw kinderen hier. Bahkan pun apa yang ada di dalam hati kami pada saat ini Tuhan. En dat wat in ons hart is op dit moment, Heer. Engkau sanggup menjawabnya di dalam nama U Yesus. bent degene die dus antwoord kan geven. Berkati, Zegen, berkati kami. zegen ons. Biarlah firman-Mu yang ditaburkan di tempat ini menjadi rema di dalam kehidupan kami. Dat het woordje zo dadelijk gezaaid gaat worden, dat het een reuma mag worden in ons leven. Bukan kekuatan kami, Het is niet onze kracht. bukan gagah kami Tuhan. Niet dat wij het kunnen, Heer. Tapi Engkau memampukan kami dalam segala hal. Maar u bent macht om dat alles te laten doen. Dalam nama Yesus, In de naam van kami Jezus. berdoa dan mengucap Voor syukur. gebeden en gedank. Yang diberkati katakan Degenen bersama-sama. die gezegend zijn, die zeggen allemaal. Amin. Alle kinderen mogen naar voren. Luar biasa. Het is buitengewoon. Walaupun panas di luar, Ondanks dat het warm is kami buiten. tetap mengambil keputusan untuk berada di rumahmu. We hebben besloten om in uw huis te zijn. Kita berdoa untuk anak-anak kita ini, We gaan bidden voor onze kinderen. ya. Dia adalah the next generation untuk kita semua. Voor onze volgende generatie. Dan mereka akan dipakai luar biasa untuk kemuliaan namamu. En ze zullen nog buitengewoon gebruikt worden door u om uw naam te Tidak ada yang verheerlijken. terkecuali Tuhan. Iedereen doet mee. Niemand is Engkau berkati uitgezonderd. anak-anakmu. Menjadi Zegen alle anak-anak kinderen. yang takut akan Engkau. Dat ze dus u gaan vrezen. Anak-anak yang akan memuliakan dan meninggikan namamu. Kinderen die uw naam zullen gaan verheerlijken en verhogen. Dimanapun dia berada. Waar ze ook zijn. Di sekolah, Op school, di tempat sport, op sport, bermain. als ze buiten aan het spelen zijn. Dia akan tetap membawa namamu saja. Ze zullen altijd uw naam meenemen. Tutup bungkus mereka dengan kuasa darah anak domba-Mu. Omring hen met de heilig bloed. Dan jauhkan mereka dari segala mara bahaya. Dat er geen slechte dingen hun kan overkomen. Dan kesehatan, kekuatan ada di Gezondheid en kracht is met u. dimanapun dia akan berada. Waar ze ook mogen zijn. Dia akan menjadi contoh untuk tempat sekelilingnya di Ze dalam zullen dus een nama Yesus. voorbeeld zijn voor de vrienden omring. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. The memory of the righteous is blessed. Amen. Amin. Amen. Haleluya. Puji syukur. Prijs de Heer. Kita ada Wij zijn hier. ya. Kita untuk mengambil keputusan untuk beribadah dahulu We hebben dus besloten om eerst de dienst te gaan volgen. sebelum nanti kita jalan-jalan. Amin. Voordat we dus uitgaan straks. Firman Tuhan katakan apa? Carilah dahulu kerajaannya dan kebenarannya. Het woord zegt van zoek eerst de koninkrijk van de Heer en zijn waarheid.
maka semuanya akan ditambahkan. En de rest zal dus toegevoegd worden. Siapa yang percaya? Wie gelooft daarin? Amin. Amen. Tuhan kita adalah Tuhan yang luar biasa. Janjinya selalu ya dan amin. Onze God is buitengewoon. Zijn beloftes is altijd ja en amen. Mungkin tema saya pada hari ini, Het thema van mij van vandaag. saya sempat twijfel sebenarnya untuk berdoa, tapi inilah tema yang saya akan sampaikan. Ik zat voordien een beetje te twijfelen, maar dit is het thema dat ik zal Sampai malam doorgeven. saya berdoa, tadi pagi saya berdoa. Vanochtend heb ik nog gebeden ervoor. Jadilah Iwil 103. Amen. Saya firman ini, Het woord, delayed is not denied. Oke, ya. I still is him uncanny. Ya. Di dalam kehidupan kita, kita ingin segala sesuatunya kalau bisa instan. in ons leven willen we eigenlijk proberen dat alles dus gaat gebeuren wat wij graag willen. Itu pun yang terjadi di dalam kehidupan saya. Dat is ook gebeurd in mijn leven. Ya. Kita inginnya kalau ini berdoa ini hari besok atau nanti siang pulang sudah selesai. Als wij nu gaan bidden, dan is het vanmiddag, dat willen wij graag, dat het al klaar is, dat het al gebeurt. Tetapi Tuhan bilang bukan itu. Maar de Heer zegt, zo is dat niet. Ketika sesuatu itu tertunda, Als er iets uitgesteld wordt, bukan berarti hal itu tidak akan pernah terjadi dat betekent niet dat het niet zal gebeuren, of sudah pasti ditolak. of het wordt dus afgewezen, No. Nee. Tuhan bilang. zegt de Heer. Kalau sesuatu itu tertunda, Als er iets dus uitgesteld wordt, karena Tuhan lebih tahu yang terbaik untuk kita. want de Heer weet precies wat het allerbeste is voor ons. Dia lebih tahu yang Hij weet terbaik. beter wat het beste is voor ons. Tapi kita sebagai manusia kayaknya kita yang lebih tahu daripada Tuhan. Maar wij als mens, wij denken dat we meer of beter weten dan de Heer. Tapi Tuhan bilang, Maar de Heer zegt, kalau hal itu belum terjadi, als dat nog niet is gebeurd, kita harus menyadari bahwa ada konsep yang kita harus tahu. wij moeten dus beseffen, dus er is een concept wat wij moeten weten, Kenapa itu tidak dilakukan secara instan oleh Tuhan? waarom dat niet gelijk gebeurt. Satu, Tuhan katakan, 1. De Heer zegt, waktuku bukanlah waktumu. mijn tijd is niet jouw tijd. Waktu Tuhan itu berbeda. De tijd van de Tuhan itu Heer berbeda. is anders dan onze tijd. Benar? Ja. Waktu siapa yang lebih baik? Welke tijd is beter? De tijd van de Heer. Tapi kita sering kali mengatakan, saya mau ini Tuhan, saya mau itu, tunggu aja Tuhan. Maar vaak zeggen wij van, ik wil dit, ik wil dat, wacht maar Heer. Saya mengalami, mungkin sudah juga banyak yang tahu kesaksian yang kami alami bertahun-tahun kami berdoa untuk anak kami yang laki, ya. Jullie hebben misschien al geweten, we hebben zo lang gebeden voor onze zoon, Ya, untuk dia dat hij gaat trouwen. ya, Dat hij dus officieel gaat trouwen. ya. 10 tahun. 10 jaar lang. Buat kami lama. Voor ons Tapi kalau saya sekarang pikirkan, was het moeilijk, maar als ik nu erover ga nadenken, inilah yang terbaik. dat was het allerbeste. Kenapa? Waarom? Kalau dia melakukan 10 tahun yang lalu, Als mungkin hij dat heeft gedaan 10 jaar geleden, kami, terutama Wij? sebagai orang tua, tidak bisa menolong dia, tidak bisa membantu segalanya. als ouders kunnen hem niet in alles gaan helpen. Karena di dalam 10 tahun itu, Tuhan persiapkan semuanya. Want in deze 10 jaar heeft God alles klaargemaakt. Pada waktu harinya, Op de dag, kami bisa menolong dia, membantu, bukan menolong, membantu. op de dag dat hij ging staan, kunnen wij hem gaan helpen. Precies op de dag. Tapi sekarang baru saya melihat,
Nu zie ik dat pas. Nu besef ik pas. Dulu saya inginnya instan. Maar vroeger dacht ik van, het moet gelijk gebeuren. Tapi sekarang waktu Tuhan semuanya baik. Maar nu, de tijd van de Heer, tijd is altijd goed. Jadi suatu yang ditunda itu bukan berarti ditolak. Dus iets wat uitgesteld wordt, is niet gezegd dat het niet gaat gebeuren. Karena Tuhan tahu. Want de Heer weet. Tuhan tahu yang terbaik itu. De Heer weet het allerbeste voor ons. Waktu yang ditentukan Tuhan untuk menjawab doa kita itu berbeda dengan harapan yang kita miliki. De tijd dat de Heer geeft om antwoord te geven aan onze gebeden is anders dan wat wij verwachten. Kadang-kadang bertolak belakang sekali. Soms is het helemaal tegenovergesteld. Kita melihat A, tapi Tuhan bisa bikin Z. Wij kijken naar A en misschien dat de Heer zegt, het is nu Z. Amin. Amen. Oleh karena itu, En daarom, kita ini perlu persiapan dan tujuan dalam hidup kita ini. daarom moeten we in ons leven ook voor kunnen bereiden en ook een doel hebben voor ons leven. Itu harus kita miliki. En dat moeten we hebben. Jangan kita doelloos ya. Ja, we moeten dus niet doelloos gaan lopen. Suka-sukanya aja. Wah. Doen wat je wil. Tapi kita harus mempunyai persiapan. Apa sih tujuannya? Maar wij moeten dus ons gaan voorbereiden. Wat is eigenlijk ons doel? Kalau kita setiap minggu ada di gereja, Als wij iedere zondag in de kerk zijn, kita punya tujuan gak sih? hebben wij een doel, ja of nee? Apa cuman for the law? Zijn wij hier allemaal voor de loon? Pasti kita punya tujuan. We hebben zeker een doel. Kita punya persiapan nggak tiap We pagi? hebben, we hebben natuurlijk voorbereiding iedere ochtend. Itu yang simpel. Dat is dus iets wat simpel is. Saya tidak bisa kalau mulai jam 10 di sini saya baru bangun setengah 10 untuk lari cepat-cepat ke sini. No. Als wij dienst hebben om 10 uur, kan ik niet om 9:30 pas opstaan en snel alles klaarmaken en hier naartoe gaan. Nee, Harus ada persiapan. alles heeft een voorbereiding nodig. Penundaan bisa menjadi waktu persiapan. Dus uitstel kan dus eigenlijk een afstel worden. Di mana Tuhan bekerja di balik layar, Dus daar waar de Heer dus werkt achter de coulissen, ya, untuk mempersiapkan kita om ons zeg maar klaar te maken, klaar te stomen, untuk apa yang kita minta, atau Tuhan sedang menyediakan apa yang akan diberikannya. voor dat wat wij vragen of wat Hij wil gaan geven. Itu, oleh karena itu ditunda. En daarom wordt het dus uitgesteld. Dulu saya tidak mengerti hal itu. Vroeger begreep ik dat niet. Tuhan lama bener sih jawabnya. Heer, waarom duurt het zo lang voordat ik antwoord Kenapa krijg? si A dijawab? Kenapa si B dijawab? Kenapa saya tidak? A, heb je antwoord gegeven. B, heb je antwoord gegeven. Maar waarom ik niet? Waktuku bukan waktumu, Nana. Mijn tijd is niet je tijd, Nana. Saya sedang mempersiapkan yang terbaik. Ik ben dus het beste aan het voorbereiden. Mungkin contoh, kita berdoa di tempat ini. Wij Untuk bidden hier. kita mempunyai tempat pas untuk beribadah, benar? Kita semua bersama-sama berdoa. Dat wij dus een vaste plek mogen hebben om die dienst te houden. Ya. Sampai sekarang, Tot de dag van sampai vandaag, sekarang ya. Besok saya tidak tahu. morgen weet ik niet, Belum ada jawaban. is er nog geen antwoord. Ya, saya maunya Tuhan, saya kan sudah persiapkan, saya ada ininya, saya ada itunya. Kenapa Tuhan tidak beri? Heer, ik ben toch aan het voorbereiden. Ik heb dit, ik heb dat. Waarom krijgen we dat niet? Kembali lagi. We gaan weer terug. Saya beri yang jauh lebih baik dari yang kau pikirkan. Ik geef jullie het allerbeste, het betere wat jullie kunnen krijgen. Cara pandang kita harus berubah. Onze inzien moeten we dus gaan veranderen. Romaine 1 kalau dia bilang, cara pandang kita harus berubah. Kita tidak usah
Ya, tapi ya itu. Ya. Tuhan selalu bekerja di belakang layar. God werkt altijd achter de coulissen. Ya. Untuk kebaikan kita. Voor ons goedheid. Tapi jangan salah. Maar Kita harus melakukan bagian kita. wij moeten onze deel dus gaan Jangan, doen. oh kita duduk-duduk, Tuhan bikinin dong. No way. Het is niet zo dat wij dus lekker gaan ontspannen, lekker gaan zitten en de Heer doet alles. Nee, zo werkt het niet. Bukan. Nee, Kita lakukan saja bagian kita. wij moeten dus onze deel gaan doen. Tuhan akan lakukan bagian dia. Hij zal zijn deel gaan doen. Kita juga harus mempunyai suatu kepercayaan dan iman bahwa hal itu akan kita terima. Wij moeten dus ook in geloven dat wij dat zullen gaan ontvangen. Benar? Ini tentang memiliki iman bahwa Tuhan masih bekerja sampai saat ini. Dit is over het geloof dat de Heer tot nu toe nog aan het werk is. Bahkan ketika kita belum melihat hasilnya, dia tetap masih bekerja. Ondanks dat we eigenlijk nog niet zien wat wij krijgen, hij is verder of hij is nog aan het werk. Saat ini kita mungkin belum melihat hasilnya. Op dit moment weten we dus nog niet het resultaat. Tapi dia tidak melupakan kita. Maar hij vergeet ons niet. Ya. Dia tetap tahu Hij weet het. apa yang menjadi kebutuhan. Doa-doa kita yang 10 tahun Dat wat wij dia nodig tetap tahu. hebben. Ja. Dat onze gebeden van 10 jaar geleden, dat weet hij allemaal. Jadi kita harus tetap percaya Dus wij moeten blijven bahwa geloven mujizat itu masih ada. dat de wonderen er nog zijn. Kita di tempat ini percaya bahwa mujizat ada orang Hier geloven we in de wonderen. ya, yang kita bilang Kristen juga, dia tidak percaya bahwa mujizat itu pada saat ini masih ada. Sommige christenen die geloven niet dat de wonderen nog zijn. Tetapi kita di tempat ini percaya bahwa Maar wij mujizat hier, itu masih wij ada. geloven erin. Ja. Dat de wonderen er nog zijn. Yang sakit bisa disembuhkan, amin. Die ziek zijn, die worden gezond Yang gemaakt. terikat terlepas di dalam nama Yesus. Gebonden zijn, die worden bevrijd in de naam van Jezus. Yang miskin diperkaya. Degenen die arm zijn, die worden verrijkt. Apa? Miskin apa? Rohaninya. Misschien geestelijk arm. Tuhan bisa memberinya De Heer kan dat geven. pada waktu kita mengikuti segala kebenaran firman-Nya. En als we dus de waarheid van zijn woord gaan volgen. Bukan kita sekaligus akan berubah, no, bukan. Het is niet zo dat je ineens helemaal gaat veranderen. Nee, Tapi sedikit demi Maar- sedikit. stapvoets ga je veranderen. Itu yang mantap, benar? Coba Dat kan, is, coba kalau Dus het waar. masak nih, masak. dan Garam, wordt het koken. ya masuk garamnya brut begitu aja. Nggak enak jadinya kan? Als je in één keer heel veel zout in het eten Yang doet, suka nou, masak. Kan sedikit-sedikit kan? Oh je ya. gaat beetjes bij beetjes zout in je eten doen. Sampai mantap. Totdat het de goede smaak heeft. Begitu juga dengan kita. Het is ook zo met ons. Amin. Ya. Jadi kita semua ini sebenarnya Tuhan ajarkan agar kita ini penuh dengan kesabaran. De Heer leert ons eigenlijk om geduldig te zijn. Ya. Kita percaya We moeten pada geloven rencana-rencana Tuhan. naar zijn plannen. Keterlambatan menerima jawaban doa berarti doa mereka bukan ditolak tadi saya Dus als katakan. je te laat krijgt dat wat je dus vraagt, betekent niet dat je helemaal afgewezen wordt. Saya tidak tahu apa yang ada dalam hati dan pikiran Bapak Ibu pada saat ini. Ik weet niet wat in jullie harten zijn op dit moment. Pada saat ini Maar op dit moment saya katakan zeg ik, berdoa. Beda. Saat ini katakan kepada Tuhan. zeg tegen de Heer, Pada saat ini op dit moment, apapun yang ada di dalam hati dan pikiran saudara, dat wat in je hart en in je gedachten is, katakan zeg het right now. nu. Dia yang akan menjawab. Hij zal antwoord geven. Sekarang waktunya
Nu is de mengambil tijd kontak. om contact op te nemen. Katakan, Zeg het. apapun yang menjadi kerinduanmu, Dat wat u verlangt. in the name of Jesus, In Jezus' naam. pasti akan dijawabnya. Het zal zeker beantwoord worden. Tiada yang mustahil bagimu Tuhan. Er is niks onmogelijks voor Tiada u. yang mustahil Tuhan. Er is niks onmogelijks, Heer. Engkau tahu isi hati anak-anakmu. U kent de harten van uw kinderen. Yang terbaik itu engkau berikan kepada mereka. Het allerbeste zal u geven aan hen. In de naam of Jesus. Dalam nama. In de naam van Jezus. Halleluja. Kalau kita melihat, Als coba we, boleh kita lihat tentang Lazarus. Oke. we kijken, Ya, kita boleh Nou. lihat Yohanes 11. we gaan naar Johannes 11, vers 17. Ya, kita baca dulu Ya, we gaan lezen. sampai 24. 17 tot 24. Toen Jezus in Betanië aankwam, bleek Lazarus al 4 dagen daarvoor begraven te zijn. Berapa hari? 4. 4 dagen. Oke. Vers 18. Betanië ligt op nog geen 3 kilometer van Jeruzalem. Vers 19. Er waren verscheidene Joden gekomen om Martha en Maria te troosten over het verlies van hun broer. Vers 20. Zodra Martha hoorde dat Jezus er aankwam, ging zij hem tegemoet. Maar Maria bleef thuis. Vers 21. Heere, zei Martha tegen Jezus, als u hier geweest was, zou mijn broer niet gestorven zijn. Vers 22. Maar ik ben er zeker van dat God u ook nu zal geven wat u hem vraagt. Vers 23. Je broer wordt weer levend, Martha, zei Jezus. Vers 24. Ja, dat weet ik, antwoordde zij. Hij zal weer levend worden als hij op de laatste dag uit de dood terugkomt. Kisah Lazarus ini, Het verhaal over Lazarus, di mana kebangkitannya itu tertunda, waar zijn opstanding eigenlijk verlaat werd, yang pada akhirnya uiteindelijk mukjizat terjadi. Benar? is er dus een wonder gebeurd. Tadi kita melihat bahwa 4 hari kemudian We hebben gezien dat er 4 dagen Yesus later, baru datang ke Lazarus. Jezus is naar Lazarus toegegaan. Sekarang saya tanya, dia bikin dia datang hari 4 hari itu ekspres atau tidak? Is hij bewust 4 dagen later gekomen, ja of nee? Iya. Iya, jawab. Ja, is het antwoord. Ekspres. Dia Ja, is het tahu. antwoord. Hij weet Coba het. kita lihat ayat 3 dan 4-nya. Silakan. We gaan naar vers 3 en vers... Tahu dia. Di bawah. Di Yohanes 11, 3 en... Johannes 11, 3 en... Ja. De 2 zusters stuurden iemand naar Jezus met de boodschap: Heere, uw vriend Lazarus is ziek. Nih, dia waktu Lazarus Sakit. meninggal, langsung diberitahu, benar? Toen Lazarus stierf, werd hij gelijk, wist hij gelijk. Here, please. Ja. Toen Jezus dit hoorde, zei hij zal niet sterven. Deze ziekte is tot eer van God. Hierdoor zal de Zoon zijn grootheid en macht bewijzen. Yesus melakukan secara ekspres menunggu 4 hari Jezus heeft dus bewust 4 dagen gewacht. agar apa? Nama Tuhan dipermuliakan. Dat de naam van de Heer groot, Nah, de eer van de Heer de in ziekte zijn is grootheid tot en eer. macht bewezen Ja. wordt. Ja. Bahwa dia adalah menyatakan kuasanya. Hij laat zien hoe groot hij is en hoe machtig hij is. Berapa 4 hari lama. 4 dagen is lang. Ya. Dan kalau dia kan memakai kafan dan diikat ya. Hij heeft zo'n Ja. doek, zo'n witte doek eromheen en hij is dus helemaal vastgebonden. Ja. Ja. Dan ikatan itu pun terlepas sesudah 4 hari dia bangkit. Pas. En alles is dus, hij was helemaal bevrijd. Berarti kalau
itu tertunda di dalam ke dalam di kehidupan kita, betekent dat als wij dus iets later iets krijgen, ada hal-hal juga yang Tuhan ingin lepaskan dari kehidupan kita. dat betekent dat de Heer ook iets weer losmaken in ons leven. Apa itu? Wat is het? Bapak Ibu tanya sendiri kepada Tuhan. Saya tidak Jullie mogen zelf vragen aan de Heer. Ik weet het niet. Dia akan lepaskan apa yang mengganjal di dalam kehidupan kita ini. Hij zal ons en zal jullie bevrijden uit alle ketens, zeg maar. Dia menyatakan, ini akulah Tuhan yang sanggup. Ik ben de Heer die alles kan. Segala yang tertunda itu untuk mendatangkan kebaikan dan kemuliaan bagi Dia. Alles wat verlaat wordt is alleen maar voor hem, alleen maar voor zijn goedheid. Amin. Jadi kita nggak usah kecewa kalau belum dijawab sampai hari ini. Dus wij hoeven niet teleurgesteld te zijn als het nog niet beantwoord wordt. Kita tetap terus berdoa. Wij moeten verder gaan bidden. U wil schieden, Heer. Apapun itu, berdoa untuk anak-anak kita, berdoa untuk familie kita. Bidden voor onze kinderen, bidden voor onze familie. Voor degenen die Jezus nog niet ontvangen hebben. Di familie saya baru de enigste yang Kristen. Ik ben in mijn familie de enige die christen is geworden. Berarti saya masih banyak tanggung jawab yang harus saya doakan. Betekent dat ik dus nog heel veel andere leden van mijn familie die ik dus eigenlijk nog moet meenemen. Tapi saya katakan satu orang diselamatkan, seisi rumah akan diselamatkan. Maar ik zeg, 1 persoon van een gezin die gered wordt, het hele gezin wordt gered. Saya percaya Tuhan. Ik geloof dat, Heer. Mungkin saya sekarang belum melihat, pasti sebentar lagi saya akan melihat. Misschien dat ik nu dat nog niet zie, maar zo dadelijk zal ik het zien, Heer. Karena Tuhan janjinya ya dan amin. Want belofte van de Heer is ja en amen. Itu dari calling dari Holy Spirit. Ja. Ke Maluku ini Maluku sampai di Maluku. It's okay. Kalau kita melihat lagi tentang Yosef. Als wij kijken naar Jozef, Bagaimana dia mendapat dromen dari Tuhan. dat de Heer hem dromen gaf. Tetapi dromen itu bertolak belakang dengan apa dengan dromen dengan mimpinya itu. Maar zijn droom is helemaal tegenovergesteld met de Nanti situatie. Bapak Ibu baca sendiri di rumah di Kejadian 37 sampai dengan 48 bagaimana kehidupan En jullie lezen in Yosef. Genesis 37 tot 48 over Jozef. Tuhan memberi Yosef sesuatu mimpi yang dia akan memerintah. De Heer gaf Jozef een droom dat hij dus zal regeren. Namun selama 13 tahun berikutnya, Maar 13 jaar later, segalanya justru bertolak belakang dengan alles janji. is helemaal tegenovergesteld van zijn droom. Benar? Ja. Mimpinya itu sangat lain. Justru Zijn droom was saudara-saudaranya membenci dia. En daarom haten zijn broers hem Bahkan allemaal. menjual dia kepada orang Mesir. Hij werd zelfs verkocht aan de Egyptenaren. Dijadikan budak di rumah Potifar. Hij is slaaf geworden in het huis van Potifar. Tidak itu saja. Niet alleen maar dat. Dia dituduh memperkosa istri Potifar. Hij werd beschuldigd dat hij Potifars vrouw wil verkrachten. En sesudah itu belum lagi dimasukkan penjara. En dan werd hij dus in de gevangenis gestopt. Siapa yang sudah mengalami seperti Yosef? Wie heeft ooit net als Jozef meegemaakt? Dari satu kelar, satu lagi. De een na de andere ongelukken. Tapi itu Tuhan mempunyai rencana. Maar de Heer heeft een plan. Coba kita lihat Genesis 37 ayat 5. Ada. Apa? Dia justru dibenci. Zijn broers die haten hem.
Op een nacht had Jozef een droom die hij prompt aan zijn broers vertelde. Zo maakte hij zich nog meer gehaat. Sebenarnya kalau nih saya punya pikir, mestinya Yosef nggak usah bilang-bilang ya waktu itu. In mijn gedachten zei ik van, eigenlijk had Jozef niks hoeven te zeggen. Ya, tunggu aja gitu ya. Gewoon afwachten of het echt gebeurt of niet. Kalau sekarang saya Ja, katakan. als ik nu mag zeggen. Ya, justru dia memberitahu, dia bilang, oh ya prongkan aja ya. Hij zat te pronken dat hij die droom heeft gekregen van de Heer. Tetapi semuanya itu untuk kemuliaan namanya. Maar dat is alleen maar, alles is om zijn naam te verheerlijken. Ya kita harus belajar dari Yosef. Wat wij moeten leren van Jozef, Kita harus menolak untuk membiarkan keadaan itu mempengaruhi kehidupan kita. Itu. wij moeten dus proberen om deze slechte situatie de baas te zijn. Ya, ya. De omstandigheden itu terlalu beïnvloeden. Ja, we moeten dus niet beïnvloed worden door deze slechte. Karena seringkali kalau keadaan kita kurang baik, marah dia sama Tuhan. Enggak ada Tuhan, saya nggak ke gereja lagi. Meestal is het zo, als er slechte dingen gebeuren in je leven, dan ben je boos op de Heer. Dan zeg je, Heer, ik ga niet meer naar de kerk. Tapi Yosef bilang, no, saya tidak mau. Maar Jozef zegt, nee, dat doe ik niet. Saya tidak mau membiarkan saya mengasihi diri saya sendiri. Aduh, kesian Nana. Ik wil geen zelfmedelijden met mezelf hebben, Ja. zegt Jozef. Saya tidak mau mempunyai kepahitan di dalam kehidupan saya. Ik wil niet verbitterd zijn in mijn Karena leven. itu merampas segala energi yang saya ada pada saya. Want dan gaat heel mijn energie weg. Amin. Amin. Belajar. Ya, Leren. menolak untuk membiarkan keadaan mempengaruhi kehidupan kita. Om slechte dingen je leven te beïnvloeden. Justru Yosef mengambil keputusan untuk menggunakan setiap keadaan itu Jozef heeft dus besloten om alle situaties te gebruiken. walau baik dia di rumah, Thuis, di rumahnya Potifar, in het huis van Potifar, bahkan di penjara, zelfs in de gevangenis. dia memakai tempat tersebut Hij gebruikt de gevangenis untuk melayani Tuhan dengan sepenuh hatinya. om God te dienen met heel zijn hart. Berarti Dat betekent, dalam keadaan kita yang kurang baik, kita harus lebih lagi mempercayai Dia. in onze situatie die niet zo goed is, moeten we hem dus nog meer Kalau keadaan kita baik, gaan doen. Als wij het goed hebben, gampang, oh Tuhan baik. dan is het makkelijk om te zeggen, oh de Oh, you Heer are is so goed. good, God. Ja, je bent zo goed, Heer. Coba kalau dalam keadaan susah, Maar als je dus apa kita bisa bilang, problemen hebt, kan je dat ook zeggen. Kan je dat u zo goed bent, Heer. tapi itu yang harus kita lakukan. Maar dat is het wat wij moeten gaan doen. Itu yang harus. Saya bicara hal ini bukan dengan saya bukan hanya berbicara saja, tapi saya mengalami juga hal-halnya. Ik praat uit ervaring. Saya coba Ik heb dalam dat alles keadaan yang ervaren. sukar, saya bilang terima kasih Tuhan. Baik, kalau pertama susah, lama-lama ya saya bisa melakukan. Ondanks alle problemen zeg ik, Heer, u bent goed. In het begin was het heel moeilijk, maar daarna gaat het. Otomatis akhirnya is goed. Kom wel goed, Tuhan akan tolong. Ja, de Heer zal zeker helpen. Karena Tuhan punya rencana yang baik untuk kehidupan kita. Want de Heer heeft een mooie plan voor ons leven. Janji Tuhan itu nyata di segala zaman dan waktu. Hij is eigenlijk te zien of hij is er in alle tijden. Masalahnya kita harus menunggu waktu. Wij moeten wachten op zijn tijd. Ya, ya, God heeft altijd een plan voor ons leven, gitu ya. Tapi kita harus menunggu waktunya. Maar wij moeten op zijn tijd gaan wachten. Kita harus tetap percaya, bahkan ketika hidup kita ini tidak masuk akal. Wij moeten verder geloven, ondanks dat ons leven eigenlijk niet meer Ya, te bevatten is. ya. Kayaknya bilang zoals het leven heeft Geen zin meer. Ja. geen Dat het zin. zinloos is. Ja, zinloos. Een zinloos Tapi leven. kita harus tetap percaya.
Maar wij moeten Siapa blijven yang geloven. merasa sinloos di sini? Wie voelt zich zinloos hier? Justru kita harus lebih dekat lagi. Dat betekent dat je dus dichter bij de Heer moet zijn. Saya kadang-kadang punya perasaan seperti itu. Saya bukan superwoman. Af en toe heb ik dat gevoel. Ik ben Aduh geen Tuhan, ini supervrouw. berat bener ya. Oh, wat is dit moeilijk, Heer? Aduh kayaknya, sinloos deh Tuhan. Ja, af en toe zei ik ook, Heer, het is zinloos. Saya bilang, Tuhan kenapa seperti ini, kok begini keadaannya. Waarom is dit zo? Waarom is het zo zwaar Tapi en justru moeilijk? di situ saya harus lebih lagi berlari kepada Dia. Tuhan tolong. Maar daardoor moet je dus echt naar de Heer toe gaan en vragen of Hij gaat helpen. Tuhan bilang, saya sedang mempersiapkan engkau. De Heer zegt, ik ben jou aan het voorbereiden. Saya sedang memperbaiki jalan-jalanmu. Ik ben jouw wegen Oh. aan het herstellen. Karena kalau saya baik semua, saya nggak perlu Tuhan, toh. Want als alles goed gaat, heb ik de Heer niet nodig. Saya bisa sendiri. Je kan alles zelf. Justru pada waktu saya merasa sinloos ini, saya cari. Juist op momenten als ik me zinloos voel, zoek ik de Kita Heer. bisa toch bilang ke Tuhan, Kunnen we toch zeggen naar de itu Heer toch toe. Bapak kita. Dat is toch onze Nggak Vader. usah merasa, saya Kristen nggak boleh dong rasa seperti itu. Je hoeft niet te zeggen, ik ben christen. Je hoeft dat gevoel niet te hebben. Of je moet dat gevoel niet Kita hebben. masih tetap manusia. We zijn en blijven mens. Amin. Amen. Coba, ini ada ayat yang memberi kekuatan kepada saya, Romanen 28 vers 8, Dit is- 28. Er is een vers die mij kracht geeft. Ini. Romeinen 8 vers 28. Eén ding weten wij. Voor wie hem liefhebben, laat God alles meewerken voor hun bestwil. Want hij heeft een plan met hen. Amin. Amen. Pada waktu saya berbicara dengan seorang, Toen ik met iemand praat, dan saya katakan ayat ini, ik heb dit vers ya, gezegd. segala sesuatu itu untuk mendatangkan kebaikan dan Tuhan tahu. Alles is voor onze goedheid zelf en de Heer Orang weet dat. itu melihat dia. Is dat zo? Die persoon kijkt me aan en zegt van, is dat zo? Karena buat dia hal ini tidak mungkin. Want voor die persoon is dit niet mogelijk. Saya bilang, pasti yang terbaik kalau kita percaya kepada Yesus. Het allerbeste zal gebeuren als je in Jezus gelooft. Segala sesuatu terjadi di dalam kehidupan kita, baik yang baik atau tidak baik, Alles gebeurt in ons leven, goed en slecht. itu untuk mendatangkan kebaikan. Dat is alleen maar om voor ons de goedheid te brengen. Dulu saya stres. Vroeger had ik stress. Kalau sesuatu yang saya ingin lakukan tidak terjadi. Als iets wat ik graag wil of wil doen, niet gebeurt. Saya belajar terus, saya bilang benar Tuhan ayat ini. Ik leer en ik zeg van Heer, het is waar. Ajar Dit saya, vers. Leer mij. ajar saya Tuhan. Leer mij Heer. Sekarang saya kalau sesuatu tidak sesuai dengan keinginan saya, Dus nu, als er iets is wat ik niet krijg, dat wat ik wil, saya bisa katakan terima kasih Tuhan. ik kan zeggen, dank u wel Nanti Heer. saya dapat yang lebih baik. Ik krijg de betere. Saya vrede. Nou, heb ik dan die vrede dan? Hari saya baik adanya. Mijn dag kan niet meer stuk. Sebab kalau saya mau perang, saya mau, aduh ini saya nggak mau yang ini, saya yang stres. En als ik blijf mopperen, dan heb ik verder stress. Ya, amin. Itu. Kita belajar. Wij leren. Delay is not deny. Verlaten, Ya. iets krijgen is niet dat je afgewezen wordt. Uitstel. Je geen uitstel. Ja. Uitstel is geen ontkenning. Uitstel justru mendatangkan kebaikan. Uitstel geeft je de allerbeste Sabar. resultaat. Sabar. Ya. Dan Geduld hebben. geduld. Saya tutup Tuhan. Mungkin Tuhan pada sini tampaknya diam. Misschien lijkt de Heer op dit moment heel stil of stilletjes. Tetapi Maar- itu bukan berarti dia meninggalkan kita. Betekent niet dat Hij ons verlaat. Dia sebenarnya bekerja di balik layar. Hij werkt achter de coulissen.
Rencana baik Tuhan sedang dilaksanakan. Hij is een mooie plan aan het uitwerken. Dan berbagai keadaan yang terjadi tersebut diperlukan untuk mempersiapkan kita sesuai dengan rencananya. Die tijd heeft hij nodig om ons eigenlijk klaar te storen. Sekali lagi, Nog een keer. penundaan bukan berarti penyangkalan, Uitstel is dus niet ontkennen, tapi maar persiapan untuk voorbereiden janji-janji Tuhan. voor al zijn beloftes. Amin. Amen. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Ajar terus kami Tuhan, Leer ons verder, Heer, berjalan di jalan kebenaran-Mu. in de weg van uw waarheid te wandelen. Padahal kami, Engkau yang tahu setiap hati anak-anak-Mu di tempat U ini. weet de harten van uw kinderen, Heer. Tuhan, Engkau jawab Tuhan. Geef antwoord, Heer. Sehingga kita semua menyatakan kemuliaan-Mu. Zodat wij met z'n allen uw heerlijkheid kunnen gaan. Karena mujizat itu masih ada pada saat ini. Want de wonderen zijn er tot nu toe nog. Engkau membuka jalan pada waktu tidak ada jalan. U maakt wegen open daar waar geen weg is. Karena Engkau Tuhan yang luar biasa. Want u bent een buitengewone God. Berkati setiap anak-anak-Mu. Zegen al uw kinderen. Pakai kami. Gebruik ons. Pakai kami untuk kemuliaan nama-Mu. Gebruik ons voor uw heerlijkheid. Terpujilah nama-Mu. Het is uw naam. Hari ini akan menjadi hari yang lebih baik, lebih indah dari yang lain yang kemarin. Deze dag zal een nog betere dag zijn dan de andere dagen. Karena Engkau menuntun kami. Want u leidt ons. Engkau mengangkat kami. U gaat ons opheffen. Terima kasih. Dank u wel. Berkati. Zegen Zegen ons allemaal. dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Terpujilah nama-Mu. Het is uw naam. Haleluya. Halleluja. Amin. Haleluya. Semua diberkati firman Tuhan. Iedereen gezegend met het woord. Tuhan membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Amin. God maakt alles mooi volgens zijn tijd. Seperti dikatakan di Pengkhotbah 3 ayat 11. Prediker 3 Prediker 3 vers 11. Ja. Ya. Ia membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Bahkan ia memberikan kekekalan dalam hati mereka. Tetapi manusia tidak dapat menyelami pekerjaan yang dilakukan Allah dari awal sampai akhir. Dahsyatnya Tuhan kita, En zo'n God is buitengewoon. ya, tidak terselami apa yang dilakukan Tuhan. Het is onwerkelijk wat hij dus Bagian kita gedaan. hanyalah mengucap syukur selalu kepada Tuhan. Onze delen is Amin. alleen maar om hem te danken. Halleluja. Amen. Yes. Mari kita berdoa untuk Ibu Gembala yang sudah menyampaikan firman. We bidden voor onze voorganger die het woord heeft gedeeld. Terima kasih Tuhan Yesus Dank u wel, Heer Jezus, untuk firman yang telah disampaikan melalui hamba-Mu Suster Nana. voor het woord die zuster Nana heeft hier gegeven. Biarlah setiap firman yang ditabur di tempat ini, Dat ieder woord die hier gezaaid is, bagi yang mendengar semua Tuhan, voor degene die dat horen, Heer, boleh tertanam di setiap hati kami, dat het dus ruim allemaal, sehingga kami pada saat kami mengalami zodat als wij dat gaan, situasi apapun Tuhan, in welke situatie wij ook bevinden, kami boleh diingatkan dat wij dus eraan herinnerd worden. bahwa ada firman yang hidup Dat is een levende woord, yang menjadi tuntunan dalam hidup kami. die in ons leven dus een Engkau leven memberkati Ibu Nana yang sudah menyampaikan firman ini. Zegen Ibu Nana die het woord heeft gebracht. Pakai beliau lebih lagi Tuhan, Gebruik haar meer en meer, untuk Heer, kemuliaan-Mu saja Tuhan. voor uw heerlijkheid. Engkau berkati kesehatannya, Zegen haar gezondheid. Engkau berkati rumah tangganya bersama Bro Ted, Met bloedtek zegen haar. juga keluarga mereka Tuhan. En ook hun gezin. Tuhan yang memberkati. God zegen. Kami sungguh percaya Tuhan, Wij geloven, Heer, bukanlah suatu yang begitu saja Engkau menaruh mereka di tempat ini dat het niet zomaar is dat u hun Heer heeft untuk geplaatst memimpin gereja GB Dordrecht ini Tuhan. om de GB Dordrecht te leiden.
Tapi semua ini Tuhan Maar dit untuk alles, Heer, kemuliaan-Mu saja Tuhan. is alleen maar voor de heerlijkheid. Terima kasih Tuhan Yesus Dank u wel, Heer Jezus, untuk firman-Mu hari ini. voor het woord vandaag. Kami terima di dalam roh setiap kami masing-masing, Dat hebben we dus opgenomen aan ieder van ons. sehingga firman-Mu tidak akan kembali dengan sia-sia. Dat het woord dus niet te vergeefs is. Terpujilah nama-Mu Tuhan. Het is uw naam, Heer. Bahkan hamba-Mu berdoa untuk setiap kolekte yang telah diberikan ya Tuhan. In dienst en die bid voor alle bid dat u gebracht is. Baik itu perpuluhan atau persembahan, Zij het tiende of gift. semua ini untuk misi suatu pekerjaan-Mu Tuhan di Dit is gereja alleen ini. maar voor uw werk, Heer, voor uw kerk. Berkati tangan-tangan yang memberi, Zegen alle handen die Tuhan akan melipat gandakan kembalikan kepada De Heer mereka. zal het vermenigvuldigen. Terima kasih Tuhan Yesus, Dank u wel, Heer Jezus. Terpujilah Dat namamu. is uw naam. di dalam nama Yesus In Kristus. dalam Haleluya. Amin. Kita duduk. Oh ya, oke. Ada mededeling seperti biasa ya. Er is mededeling, net als altijd. Minggu depan akan ada ibadah kembali. Volgende week is er weer een dienst. Jam 10 dimulai. Begin om 10 uur. Semua welcome. Iedereen is weer welkom. Oh, ada 3 jarigen di sini. Oh, en we hebben 3-jarigen hier. Eli, 25 Juli, Eli jarig geweest. is jarig geweest. Mana Maar si Eli Eli? is daarachter. Oh, Eli ini. Dan Cynthia, mana Cynthia? Oke. Ja. Ashley yang hari ini ulang tahun. Mana Ashley nggak datang? Oh, oke. Oke, mari kita bersama-sama arahkan tangan buat mereka yang berulang tahun. Laten we samen voor de jarigen gaan bidden. Terima kasih Tuhan Yesus Dank u wel, Heer Jezus. untuk umur yang telah Engkau berikan kepada mereka 1 Voor tahun. de leeftijd, voor 1 jaar weer. Biarlah Tuhan memberkati terus ya Tuhan. Dat u verder ze gaat Baik zegenen. Eli di dalam sekolahnya, Eli op school, di dalam pergaulannya. in zijn omgang. Biarlah Eli boleh menjadi anak yang takut akan Engkau Tuhan. Dat hij u dus gaat vrezen. Sehingga dia juga Tuhan boleh menjadi pelayan-Mu di mendatang Tuhan. Verder ook zal gaan dienen, Heer. Pakai dia Tuhan dari umur kecil ini Tuhan. Gebruik hem, Sampai besar ya klein Tuhan. tot groot, Heer. Dia boleh memuliakan nama-Mu. Dat hij verder uw naam zal Berkati juga verheerlijken. orang tuanya, Zegen zijn adik-adiknya. en ook zijn broers Biarlah en Eli boleh zusters. menjadi teladan bagi Dat hij adik-adiknya. voordeel mag worden voor Terpujilah iedereen. nama-Mu Tuhan. Het is uw naam, Kami Heer. serahkan Eli di dalam tangan-Mu. Wij leggen Eli in Begitu uw juga hand. hamba berdoa untuk Cynthia Tuhan. Ook bidden we voor onze zusters. Dan telah Engkau Cynthia. tambahkan umur juga 1 tahun. We geven haar weer een jaartje gegeven, Tuhan Heer. memberkati kesehatannya. Zegen haar gezondheid. Tuhan juga memberkati rumah tangganya. Zegen ook haar gezin. Tuhan juga memberkati apa yang dilakukannya setiap hari. En dat wat ze iedere dag aan het doen is zegen. Juga anak-anak mereka Engkau yang En memberkati. ook hun kinderen, Heer. Tuhan terus pakai mereka ya Tuhan. Gebruik het verder en Dimanapun verder. saja berada. Waar ze ook zijn. Kami sungguh percaya Wij geloven bahwa Engkau bersama mereka semua. dat u met hun bent. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Kami serahkan Jezus. semua ini Tuhan. We leggen ke het dalam allemaal tangan-Mu. in uw handen. Di dalam nama Yesus kami percaya. Satu lagi untuk kami berdoa juga untuk Eski Tuhan. We willen ook voor Ashley, Heer. Dan juga Ayah ya Tuhan yang memang sudah berapa minggu lagi Tuhan. En ook voor Aya die vorige week Kami jarig percaya is. Engkau memberkati mereka. Ik weet dat u hun Sekalipun mereka gaat tidak ada zegenen. di tempat ini. Ondanks dat ze niet hier zijn. Tapi kami percaya Maar wij geloven, Engkau yang mendidik hatinya. u weet wat in uw hart is. Sehingga mereka juga Tuhan Zodat ze ook selalu mengucap syukur kepada-Mu Tuhan. ook wil ik u Yang telah menambahkan umur mereka 1 tahun. die u dus 1 jaar weer heeft Kesehatan, gezondheid, kekuatannya kracht. hanya untuk kepada-Mu Tuhan Yesus. Het is alleen maar voor u. Terpujilah nama-Mu Dat is uw naam, Heer. dalam nama Yesus In de Kristus. naam van Jezus Halleluja. Christus. Amin. Halleluja. Amen. Tuhan telah menolongmu, meskipun di dalam darimu ku tetap memilih dan percaya dan mengucap syukur. Oh,
dan kemuliaan kepada Tuhan. Bapa di dalam surga, Vader in de hemel. terima kasih untuk hadirat-Mu di tempat ini. Dank u dat uw aanwezigheid hier. Tuhan Yesus, Heer Jezus. firman-Mu yang selalu menopang kami, Uw woord die ons altijd ondersteunt. yang selalu menolong kami, En die altijd ons yang gaat selalu helpen. memberikan kekuatan kepada Die ons kami. altijd kracht geeft. Bahkan Roh-Mu yang kudus Dat is uit de Heilige yang Geest. selalu mengajar kami, Die ons altijd yang leert. selalu membantu kami. Die ons altijd helpt. Kami berterima kasih untuk ketiga yang esa. We danken voor deze drie eenheid. Terima kasih, terpujilah nama-Mu. Dank u wel voor Bahkan deze naam. jemaat-jemaat yang baru di tempat ini Tuhan, Zoals alle nieuwe bahkan baru gemeenteleden. satu kali menginjak tanah ini Bapak, De eerste maal kami hier zijn. percaya Wij bahwa geloven Engkau telah memenuhi mereka, dat u ons heeft Engkau telah vervuld. memberkati mereka, U heeft hen gezegend. Tuhan telah memberikan kekuatan kepada mereka. God heeft u dus kracht gegeven. Mereka yang ada masalah, Diegenen met problemen. mereka telah mendengar firman-Mu. We hebben uw woord gehoord. Bagaimana Hoe? penolakan bukan arti kata penundaan daripada-Mu Tuhan, Dat ze niet afgewezen worden. tetapi Engkau sedang menyediakan berkat-berkat-Mu Bapa. U bent dus betere zegeningen aan het worden. Terima kasih Tuhan Yesus Kristus. Dank u wel, Heer Jezus. Tiba saatnya kami akan pulang Tuhan. Kom nu de tijd dat we naar huis gaan. Kami mau menerima berkat daripada-Mu. We ontvangen de Mari kita angkat zegen. kedua tangan kita. Laten we onze beide handen opheffen. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van Jezus Christus. Dancing men ziel tot U, o mijn God. Hoe groot zijt Hij? Hoe groot zijt Hij? Hoe groot zijt Hij? Hoe groot zijt Hij? Dancing men ziel. Berkat Abraham, Zegen van berkat Abraham. Ishak, Zegen van berkat Isaac. Yakub, De zegen van kami Jacob. terima di dalam nama Tuhan Yesus We Kristus. ontvangen in de naam van Jezus Christus. Yang percaya katakan bersama-sama. Degene die